Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Kasım 2020. Yenice Şıhlar Köyü'ndeyiz. Şimdi köylü vatandaş sabah kalkmış. Sabah sporunu yapıyor. Ercan Bey. Apartmanda durup ay sonu doğalgaz parasını nasıl ödeyeceğim diyen de titreyip duruyor. Bu iş herkesin kendi tercihi. Yapacak bir şey yok. Evin hanımı da camdan bay bay yapıyor. Umarım vermek istediğim mesaj alınmıştır.